May your haters begin to hate themselves. They that come together to fight you, may they begin to fight themselves. May they begin to drink their own blood. May they begin to eat their own flesh. May they begin to expose themselves. Country people, it's not a small woto woto. Wahala, they say e no dey finish o, my people. Juju Austin on the run. Hey, hey. As we dey talk right now, guys, they say you, AKA Proud Polygamy versus Coconut Head. Hey, hey, hey. E don dey beg up and down. As we talk right now, e dey for May Edochie house. Sorry, May Edochie family compound. Hey, hey, hey. Wahala, e no dey finish. Una see, if dem dey tell some people say, no dey let another person something dey die for your eye. Dey dey contented in whatsoever you have. Anything wey God give you, dey dey contented. Dey grateful. No dey go for people's wife. The repercussion is very bad, and it's a great taboo, aru, in Igbo land. Not only in Igbo land o, in everywhere at all. If you dey go for people wife, especially if na the person house, her husband house, na you start to dey do the fornication. Una see, I come dey pick some things wey some prophetess come dey talk that time. Una remember wetin one prophetess talk? E say na the gods of the land na im vex for Yul Edochie for that abomination something wey im do for that house, for that land, for Judy Austin husband house, for Mr. Obasi house, my people. It's not a small woto woto. Our beautiful mommy wey dem dey call Rita Edochie, she stand for this matter gidigba. She say she no dey fear, she no dey find trouble. She say if you find her trouble, she go give it to you woto woto. This woman ready from now till the kingdom come to fight for May Edochie, to speak for her. She no care whether Nigerians go insult her o. She no care whether Pete Edochie go go knack e head for wall. After all, na Pete Edochie na im cause this katakata. When e be say e come dey run dey enter scatter because e know say e don fuck up. Yes, e don offend May and e don offend, you know, his grandchildren, especially our beautiful Danielle. Oh my goodness. Today, guys, after when this reports, after when this secret reveal say Juju Austin was never married o. No be me talk am, guys. I hope una don hear am. Make I put the write up here, make una dey see am. Our beautiful mommy say Juju Austin was never married o. Dem no marry Juju Austin into this family o. E say na only May na im dem recognize, na im all the Edochie's family, entire member, na im dem know. Wahala for husband gbabas, wahala for destiny killer, husband stealer, husband snatchy snatchy. As far say some people wey still get sense for that family, e still dey exist. Juju Austin will never end well at all in this marriage. Make I tell una, guys. Na only two people na im really get sense for that family, which happen to be Lynx Edochie and Rita Edochie. The rest of them, dem be woman wrapper. Na wetin Juju Austin tell them na dem dey do. Oh my God. According to our beautiful mommy wey God go bless, Rita Edochie, she wrote o, guys, make I read am for una again in case if una never first see wetin she drop. She say, "My darling daughter, Queen May Yul Edochie, you were married legally, traditionally, and church wedding by Yul Edochie. And that is the reason you are the only legit, verified, and known wife of Yul Edochie. Full recognized by the entire family of the Edochies. So all those fighting you with that stupid side chick, they have Almighty God to contend with. Their games will soon be over. Amen." My people, Dem say trouble dey sleep, yaga go wake am. Una see, na somebody like this woman na im fit Juju Austin and Saint Amanchis. Because dem see am say May na very quiet soul, na wonderful soul. That is the reason that they march ahead. That is the reason Juju Austin and Saint Amanchis that they march this woman head on top of where she sit down put o, on top of her own husband house. Una dey get so. So somebody like Rita say na she be the mother of May because May no get parents again. And I think that is the reason Pete Edochie see May Edochie finish. Because e dey feel say nobody to fight for her because May no get parents again. But Rita dey assure them, like our beautiful mommy Rita Edochie, she dey let them dey know say she dey here for May. She and God na im be May Edochie papa and May Edochie mama when it come to this very case. That is the reason this woman dey reveal a lot of things to us. Now this woman still let us know say Juju Austin and Saint Amanchis say they put this man for inside bottle. Now she still let us know say very, very soon, say the egg wey Juju Austin take tie Yul Edochie, very, very soon e go burst. Now she still let us know say Juju Austin na counterfeit. Say na only on May na im be the verified and legit wife of Yul Edochie. Now she still dey let us dey know now say na only May Edochie na im be the only woman wey dem marry legally for that family. Na she be the only woman wey all the entire Edochie know as a full wife, as a legalized wife. No be all those one wey dey come through corners or wey dey come through window. Any woman wey come through window, they go still throw away you through the window, you understand? So that is it. Judy Austin dey claim say na she be the wife of the Odogwu, na she be the legitimate wife, na she be the original wife. You know, she doesn't have all the qualities. She no get the certificates. If una tell her now make she go bring certificate of marriage wey you take pay her bride price, she no go see carry come out. Since last year, we the online in-laws, even me, we tell this woman make she show us the, you know, certificates. Make she show us say really she be full housewife, like they really pay her bride price. E no dey. So this very thing wey Rita talk today, guys, e don make me myself believe say they no pay Juju Austin bride price. Maybe na only introduction na im dem do for this, you know, side chickie, this ogbenke, this akunakuna, this public toilet. Maybe na only introduction na im dem do for her head o, wey she no let person hear word for the internet space. My people, na wow, this life, e deep o. Anyway, guys, make una leave una comment down below. If you never subscribe, abeg, make you smash the subscribe button and make you also put on the bell icon so that anytime I just dey drop any video here, you go dey get notification. Thanks, guys. See you guys on my next upload. Stay blessed and have a wonderful day ahead.